Nos a tin un reunion crucial cu Acciona Energia, den nomber di Gobierno di Aruba, acompaña door di RDA, web y Utilities NV. Nos delegacion a meet cu e CEO di Acciona Energia pa loke ta trata e aspecto energetico, hunto cu nan team di hidrogeno, y unda cu basicamente nos a combini cu nos ta continua mirando cu tin un par di desafio pa atende cune, pa segura loke ta e off-takersnan. Ken ta e off-takersnan? Esnan cu mester cumpra e hidrogeno aki for di Aruba. P'asina, den marco di e vision cu tin pa desaroyo di e Hydrogen Valley, e valle di hidrogeno riba e zona di refineria cu ta wordo transforma den un zona di energia nobo renobabel, nos percura pa Acciona Energia di su banda, Gobierno di Aruba y a traves di nos NVnan di nos di nan banda, NVnan di Gobierno di nan banda, nos traha na sigura cu awor aki nos ta bay compromete e paisnan cu tin e transicion energetico na serio, mirando cu Aruba ta procede cu realisa su Hydrogen Valley, su refineria di hidrogeno, su parke di produccion di hidrogeno riba e zona di refineria, pa awor ki e paisnan tur, Aruba ta bezig ta walk su talk, tur pais cuminsa walk su talk pa loke ta trata e importacion di hidrogeno for di Aruba. Pasobra, por ehempel, un dato estableci, Europa mester bay importa 70% di hidrogeno cu mester caba pa aña 2030. Aruba por produci un parti di esey y nos mester pa Europa cuminsa compromete su mes cu Aruba y otro paisnan pa nan por compromete nan mes a cumpra e hidrogeno aki. Y esey ta segun e siguiente paso awor aki pa nos finalisa. Nos di nos banda como Aruba, Acciona Energia di su banda, y nos ta sumamente impresiona y agradecido cu Acciona Energia cu nos ta procede na un momento asina crucial cu e proyecto pa realisa e Aruba Hydrogen Valley cu e speed y responsabilidad cu e mester pa e keda den un marco di economia viable, pasobra ta un inversion grandisimo ta bay wordo haci na Aruba riba e zona di refineria, pa asina nos por transforma economianan na mundo, nos economia local, nos pais riba un pais cu ta combati cambio climatico, reduci emisionnan, yuda contene loke ta e calentamento global, pa asina nos existencia keda sigura cu e plan di transicion energetico rumbo e acuerdo di Paris na 2050, pero realisando proyectonan no solamente cu nos mester mira e desaroyonan aki di leu, no. E desaroyonan aki, mirando cu Aruba su localidad geostrategico, su zona di refineria, su infrastructura espectacular cu tin, por hunga un rol. Manera refineria di Aruba pa shen aña a hunga un rol den economia di mundo, e Hydrogen Valley, mirando su rol, por hunga un rol grandi, mirando su importancia, por hunga un rol grandi den loke ta e necesidad pa hidrogeno den e economia mundial.